Toi muazzaz hazirin, nizor beçi fuain, inor hók, inor hórca donnan wajib. Nizor beçir hók hórca di za foribó. No do dóile Allar hañsé ite gunar mazé, dór kobira gunar mazé asé. Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول." Ar uggwá riwayot mazé "من يقوت". Hóde insanottú eddúre dór guná ói giyé goi. Ite tattú zin fala forer, zinor hórca diya forer, inore te añsá felai dibo. Na thiañ de, na foicá de, na hoor kini de, na fonná fara, na inore sóole, na inore kini beri, saásta gore, tar gate sokka kela kelai, bol kela kelai, dubuna kela kelai, tas kela kelai, zuwa kela kelai, toóto gori gori, mas sai sai, doijjar mazé, gana gai gai, hábole gai gai, tai zaibo goi, akbar sai sai, Bangladec, folana, tosana, Borma, óre beçi fuain asé ar ki, hono hóbor nai. Ar hodún jomat asé, zai neli zar goi 3-4 din, ek hafta, ek mac, 40 din, beçi fuain hono hóbor kessú no de, Allah solaibo. Auzubillah. Tóile Allah foroz goijjé ni, maincóre dawot dibo, 40 din man beçi fuain félai ere, hóbor no de, thiañ foicá kessú no de ere. Ille dawot tóile Allah foroz goijjé ni, tui nobi óiye ni. Tottú toufik nai, beçi fuain hóbor dibálla, dawot dito no saibi tui. Foicá hamai, hóbor di, solai, bekkún borabor, gorom moto borabor dito ba zaibi goi mone gorí. 40 din no zaibi, faille noóile 3 din zaibi di, noóile 2 din, noóile 1 din zaibi di. Tor takot zotto zotto. Beçi fuain no zai félaibi, Allah hábabo hoiyé, nizor mata abi, zer boi halla lain mare. Beçi boi hattú thiañ magi ane, tor fuaye fore, sur gore. Toi tuáñra maincóre din dawot dito zor, ere tor beçi fuain no zai, bekkún zon zon awaz zai, inore dawot hono dibo. Ibá óilde ki hádisor mani, "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول." Insanottú eddúre hoto guná, boro guná, ite añsá felon na, tar uore hóbor zimma zin asé, manúic inore, subhanallah, illa hoto manúic dekí Allah. Tui tor gór ki no tui uzu gorí faillí, tor beçi fuain tui banai faillí, dór dawot ibá, bade foro de. Yián hodún maincé no buzé, foroz ode nofol no buzé de. Hár mamela buza foribo, honnán age, honnán fisé buza foribo. Tuáñttú diyan musibot aiccé, musibot diniya to honnán to basiba, saá foribo. Honnán dór, honnán gura, dór to basa forile, gura gán to basiba. Tuáñr uore dór ekkán musuli aiccé, ekkán dór, ekkán gura mikká honnán goriba, dór goriba laiba, naki no? Endilla. Ín hodún maincé no buzé. Ín óilde córiyotor mazé buz, ibá tabur insanottú. Maa bafore félai, maa bafor hóbor félai, óre hóbor guccí gór mazé ere gurban no kela de. Hóbor guccí gór mazé gurban no 3000 tiya, 2000 tiya kela de, tor maa bafe háito no fare, tor beçi fuain háito no fare, ín no dor tui. Tor fuar fonná fis di no fare, 500 tiya ek bosóror mazé, 1000 tiya ek bosóror mazé fis di no fare, mole ókkole zodi gail di hoijja diye. Ar fuar kela fonná mazé tiya lo, tuáñra tiya hoór de folana sain gor ta gor, óre fuar gor mazé ere 2000 tiya di gor, gurban no kela di faijjós tui. Udar loi di, udar loi di faijjós, ere ke di no fare udar loi ere. Tor fuar guccí mazé don sunnot, nofol, ere don foroz, talim cíkon don fuare, fuaindóre fonná foran don foroz, hono maa bafe fuaindóre fonná forate, ta foroz buli no tare. Fonná to nela félaibo, nela félaibo. Kiyólla? Fis diya ódde tolla. Gorom mas óile thánda mas ani fare, kura fottin hái fare, bazar gorí fare, dinor mazé 50 tiya, 30 tiya, macor mazé 500 tiya bazar ói zaibo. Meheman uggwáre háñte hábai fare, mehemanor háñte hába foroz no. Nobi sallallahu alaihi wasallam mehemanor zeddúr fare eddúr hábaito hoiyé de. Dahái fare, ar to dahá fare mehemanore. Masó goríbo, isa masó goríbo, durus kurai goríbo, ín goríbo, ín goríbo, bekkún goríbo. Tottú toufik nai, tui kiyólla gora fare? Tottú zeddúr toufik asé, tui mehmandari goríbi de. Óto bare mehmandari no goris. Yián buzá, mehmandari goron foroz, beci gorí mehmanore hábar no diya nofol. Beci gorí no hábais, foroz no adai gor. Endilla hotá asé né bái? Tai. Ar hodún maincóttu fuaindóre hool kini di no fare, fuaindóre zuta kini de, zuta fari giyé, fuaindóre bout din ói, 500 tiya, 10 tiya zuta kini di no fare. Zer fua uggwá honikka sailé motto, e hóssa loibo, hóssar mazé edún hóssa goribo, bare zer fua loge alek mela goribo, edún tiya foicá udolla háñte goribo, iya hontú faiyós, in faltu ham goribo. Zer fua endilla hóssa hon kitab mazé faiyós, Tourátor modde, Injilor modde no fai, Kuran Córif modde endilla nai. Yohúdi kitabor modde no fai añára. Ze fán mela gora gora to hon kitabor modde hoó ki hoó, Zoburor modde nai, Injilor modde nai. Hindu ókkol to hontú aigiyé añára. Morotfuain dóri mela gore kiyólla, mela kiyólla gore de, mela goijjé de kiyólla, morotfuain dóri mela kiyólla gore de bái. Morotfuain ite biya goijjé de maincór fúna fore de. Mela mani, ite biya goijjé de duniyar fúna fore de, fúna biya goijjé kiyólla, háli bine. Bera bera zindigi goille maincé itare burai no gore, itare biya goijjé de, bekkún hoi fare, añí mela hái, yar sobut di fare fare. Fuain óile fuain beitar de sobut di fare fare. Yar mahkama asé, mahkama to habos de, sob de na, giya de, card, agos zama asé ne? Agos zama asé. Naki no? Bafe naki di duwa gobani furai giyói. Nizamor sáte giyói. Tui biri de kene hoi faribo? Hodin Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoiye? Mela gor, hána hába. Uggwá sóol óile zogora. En hoiye de. Morotfuain ítare hoiye. Yá ke mela fuaindor kúci aró beci, mela fuaindor kúci aró beci. Íte fuaindor fis di no fare, fuain duwa tinna fuain nela félaiye. Maincé ki hoibo, hoibo tolla. Biri gucce zar tolla. Ar ze fore kal tui hoibo, kinir kúci goitte hoibo. Yani maincé hórca ziba de, hórca ibar torika no zane, wajib no zane. Ma bafore tui no hábaiyare, no loiyare, no diyare ma bafe, bura manúic, maincóttu mager de yián dhoóñr guná tui zimma lo. Tottú zeddúr asé, tor bafore, ma bafore hába foribo. No táile tui zeddúr hába foribo, tor beti bafore hába foribo. Iín hodún buzá de hotá. Iín hodún mosala buzá de hotá. Tottú nai, sodka no goris. Tottú nai, sodka no goris. Miskinore no dis. Dure lagane no dis. Tura mura, tottú tura mura asé de iín loi, tor biri fuaindore de sodka. Tor ma bafore de sodka. Tor bái bura asé iín de. Tara honikka no de. De, iín sodka iba gor. Há, hodún manúic dekí de, fuainde tiya magile no de, hóraf ói zaibo, fuainde tiya dile bóle hóraf ói zaibo. Tiya miskine magile de. Aijja to miskin to hóraf no óibo ni? Miskin hóraf no óibo, maincé to mage de miskin, tui dile, ui tui dile de, ite magora boni zaibo, ite bade maincé zil lamba ói zaibo miskin to. Ye bout miskin to tiya foisa no ware de asé. Mage de bole adot boni giyé. Tor fuaye tottú magile, tui no dile, tor fuaye arzon to magibo. Hóraf ói zaibo de bóle, aijja fotuwa. Tor fuaye no, tottú no magile hattú magibo. Tor fuaye tui no dibi. Uggwá tiya de bor goro, cúra háite de bor no gore. Cúra háile e hóraf no dite. Tiya loi ene cúra háite, 10 tiya, 20 tiya hórsa gore dite, iye ite hóraf no. Soya. Fuain ókkol bade boi hotel or modde sa hábaile, duan manúic ókkole faibo, akbar hodún saikko suno buzé ki hoddé duniyaiye. In sa faille, in tui to Borma azad gori fela, in tui to dec azad gori fela. Uitara hotel or modde sa hábaile giya, oi biri ókkol or modde, tain ainte hoile 2 din óiye. Fiyas ainte hoile 1 din óiye. Bazar goitte 3 din óiye. Hono hóbor dó nai. In kiyá laibo? In guná no? Wallah, summa wallah. In óilde báiyain jahal. Biddin. Din Islamor hukum loi jahal. Allah Azza wa Jallar coriyot loi jahal. Azabore no sine de. Sowabor mizan gún no mane de. Tolla báiyain, insanottú in hodún tortibat gora foribo, hórca foribo, hore hore dibo, tortibor sáte goro. Tuáñr Allah zimma no ólo. Bout dur decor mazé duk fadi tara tiya dibálla, tui góror mazé zodi tui di no faro de óile, tui tara do. Di faijjó, tuáñr sasa uggwá duk far, ítara do bade. Tuáñr fua uggwá duk far, ítara do, ibá do. Tuáñr moi uggwá duk far, ibá do. Tuáñr sasi uggwá duk far, ibá do. Tuáñr bái uggwá duk far, ibá do. Tuáñr bái uggwá, ibá do. Tuáñr jiran ibá do. Bade duror decor mazé dogói. Hodún maincé duror decor mazé tiya dháli di, maincé duk far de tola to, ere duk far di hoçé zaibo? Tor moi uggwá ye mukayef nai de, goromor mazé táke. Tor fua uggwá ye gossala hóraf óiye de, gossala ye ham no der, át dui dát bekkún cát boi zagói. Tor sasa uggwá lari dóijje de, háibolla tiya no far, maincé miskin bolla sodka der. Tui dure gele 2000 tiya nam gori bolla ni. Eto zakat foroz óile age ítara de. Nofol óile nofol ítara de. Subhanallah. Illa ajib. Etolla báiyain, añára báiyain de saite fari. Cúddo bái miskin háite no fa, íte hór guccí mazé tiya dháli der. Uçé mosjidor mazé der, uçé giyar der, uçé fathir mazé der, uçé giyar mazé der, dec azad gorer der. Allaye tottún kobul goríbo né? Yián ki báfi sa. Tui zodi Allar waste goródde óile, age itarare di, age ín tuáñgor gorí féla. Baade diyé. Lekin Allar waste goródde dahá no za. Itarare dile Allar waste no óibo. Nizor báiye dile, báiye te faida no dibo, uore dile ki nam óibo, faida faibo tolla. Lidar boni faribo, onek kessú. Etolla Allar waste goille sóob faibo. Tolla hók, hók, itarár hók tor uore asé, tui itarare adai gor. Baade duror hók. Ei hoto Islamor hoto masala, ei buza foribo, ei amol gora foribo. Te endilla zodi sole de óile manúic íba bái jonnotor maze zam mari golibo. Jonnotor maze zam mari golibo, Allah jonnot hodiba golte asan. Walakin añára goli no zani din le. Ma babar don yián foroz o, sóob o, jonnotor dorza o, naki no? Añí to biyar beci dile, ore bol kélar maze tiañ dile, jamal uggwá hábe, bol kélar maze, bol kélar maze jamal uggwá hábe, ki faida faida asé? Hoó tuáñra. Ó bol kélar maze farar maze tara lidar óibo tolla no. Ore babare 500 tiañ dile, bol kélar, baba, tui bora manúic, tui 5 tiañ lagi to asé. Allah bout faida asé, tuáñr gurub da. Babe 500 10 tiañ lagile, 50 tiañ lagile, baba, tui hábai, labai, bekkún din goro maze táko, bekkún tui tiañ lagile maga bade. Hé, baba, astagfirullah. Tui gura táite, tor babe hábar loi bekkún de, tui tiañ no magas, 5 tiañ, 10 tiañ no magas, tor no hó, tui tiañ lage. Tor bekkún din no hó. Tóile ma babore diya fore. Tóile salak maincé ma babore mace mace kessú tiañ de. No lagile ta. 50 tiañ, 100 tiañ, 200 tiañ, ó bái, ín lo, ó ma, ín lo. Tui zikká mone kiyá goribi? Tui to bout hóros gorí nai. Tara sodka goribo, hér goribo, bout lage, tui hoi no faris. Tara to hóros asé, tara hoibo né? Lekin e point no buzí. Allahul musta'an. Illa nizor bibi, nizor biçi ainde diyo, hodin hóros dite bol gore. Biçi ainde tiañ dite bol gore, hodin maincé biçi ainde ar tomar tiañ dóitto dóri. Biccác no gore, accá, tui biccác no goros, dóitto dóri, hono osubida nai. Tor tui biccác no lagis de. Lekin hóros ehón dese na. Ó hóros ehón lage, tóile birokto gore. Fottik basón ani, ziyán magi ain din. Ehón hoó. Tor hóros diya foribo, tui kessú hábar la mone hoó. Tui hoi no faros, ibattú mumkin uggwá haluwa háite mone hoór, cónar lage tuáñra hoite. Ibattú hono sis kinte mone hoór, tuáñra hoite cónar lage. Tui bol gori betolla. Naki no? Hodún maincé biçire 50, 100 tiañ dite bol gore, mace mane, wallah, hodún hóros ói zagói, insaf ói zagói, mane. Lekin fuañijja aijja maincóre, ketikka ma tiañ hén diye diba de, in hono kessú no. Kiyólla uçe biçi hóros ói zagói tolla bole. Tui uitara hóraf no óibo? Uitara to hóraf óile óile. Tui zere tiañ de uitara hóraf óibo, uitara hóraf óile tiañ, in ulta gori faribo. Lekin hók hodiba adai gora gora, hóraf hók gom hók in Allar zimmat maze. Biçi fuañijja diya ba tui sómolibi de. Diba de sómolibi, saibi tiañ hoçé de no de, tui imtihan goribi de. Saibi de. Yá holikka Allar zimmat maze, holikka bala miskin tui tiañ dile, tui be saibi de, sai faribi. Itara tiañ hoçé hossa gor. Sa kiyólla tui diyódde tolla, hodún tiañ no de, ulta gori dibo tolla. Yián tor zimma asé de. Ende de félaibi shortcut de Allah zane. To tor biçi fuañijja dibi shortcut tolla. Kintu sual goro. Ma, tolla diya fore, tolla diya. Tolla hodún hóros asé, in diya fore, in óilde hodún foroz. In insanottú buza fore. In buzile gór guccí gom táke, nizor uore hók adai ói zagói, Allaye razi ó. Allaye manúic ibáre borkot de. Yá baade tui sodka hérat goro. No goittó hoiddé no, yá baade goro, yá baade miskin ókkolore do, mosjidor maze do, madrasat do, moulovi ókkolore do, uçe do, folanat do, decot do, uçe do, bekkúnore do. Wajib adai gorí baade. Zen niki foroz nomaz kaim gorí ere, agottú foroz, sunnot fori, foroz maincé fore, foroz fori baade sunnot forat táke, hono osubida nai. Foroz no foitte to sunnot dua no goris. Endilla di, agottú foroz adai gorí. Allah azza wa jalla añára buzte. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.